Photo booth na lim kila ho khu. Ave kan vetsah diu ahi. Yes. Mess langa mu pu ho jong pon tho ve. Hoi langa koni ti ka kap ding. Se ka ve in as. Oi tho ve. Kan vetsah diu ahi. Bongsa kan chek ma ka kihou ve. Long kho tum. Ve vo, ve vo. Bongsa na. Bongsa. Sabas. Bongsa. Ai, gampam a um naote ho, khosunga kona potdoh naote hon hin ve vo, na duchat lou ham? Wah. Wah. Sabol ho. Ma hi thilthem pa, Keng pu. Ama hi thempa hi. Mess commander. Akin noi pa. Yang chet jana sa jing hila. Ma khu, kei nao hi, jing. Ma hi, ma jong hi, hao pu ki le hi. Chom kan vetsah kit diu ahi o. Live a hin. Comment jong hin bol un lang, nom nasah nau ham ka kho hi. Hiche chung bou ma chu alah nom lhon a hijongle, apet teng le kei koma kihetto thei u ahi. Hiche chu, chuteng le, Pathen lungset in, houbung sunga jong hi, ipi ham. Yo, New Zealand, pen pen ni. Chom chom a lekha sim jong jong hi. Pen pen. Ma hi, chalanga mopo hi, kanu mama hi, ma jong hi. Ita chu pan, pan mo ni na pe diu. Chuteng le, chate naote ho, lekha sim. Sahon thim a thim hi ma chu. Mess langa mopo khat hi kit in. As. Tua hi. Ka naopa chate ho, ka chate ho. Lim ka lah ding hi. Papau. Pau. Amen ko. Na. Happy New Year 2026. Ma, gon ho tu, mo se se tuni a dinga cameraman hi diu tai. Satpu le loi ho se se. Gam le go hong khu ga ve vin lang. Anga khu. E kare. Henu ka den. Ve ta boi, ve o, ve o. Ma hi. Tim bota boi. Mister Golen. Ka DP a chu Golen pa kati ahin. As. Ka chapa he. Ka cha chu boi. Go and play. Ahi. Tuni lenkhom. Pathen vahchoi la kisahna ho. Live a kan bol ding ahin. Kasahdoh theina diuvin jong na phattheibohna kangaichauvin ahi. Tua hi houbung sunga pastor pan kipatna taona. Pathen vahchoi la sah patna dinga kipatna taona man ahin. Ipi hile tunia houbung lamkai ho eipi doh hijongle, Amasapen in, hilanga hin, lamkai ho jouse hung dingdoh hitin. Pakai vahchoi la, lenkhom la hi lamkai hitin. Deacon board ho sese hung doh hitin. Chuteng le, jam ta, khulanga ei lamkai ho, Kungam pu ahin, chuteng le, Pakai Leo hin, Evangelist pu ahin, Houbung pu ahin. Chuteng le, Pajangmang ama hin. Hung doh hitin, lenkhom makai ju hitin, dong ta hin. Lenkhom ibol diu hin. Pastor pa hi. Houbung, khulanga secretary pa hin la phan ei sia tiu hin. Pastor pa houlim pen hin. Adang ho in khong ma thei bol hitin. Tuni vang hi, lenkhom chu de hi, nom de hi. Hung doh hite. Lenkhom nom tai bol diu hi. Mun chom, mun chom a um ho. Loi le gol ho. Chuteng le khosunga kona. Jolang le. Potdoh. Ajinei doh ho hen lang. Chuteng le. 23 a kona lamkai tam. Naote ho, gampam a um ho hi jong le. Hin ve uvin lang. Nungta, lenkhom makai jing te. Hoi. Seimlal hoi am tai, Seimlal. Olin. Olin. Kikutu hi lai ve, kikutu hi lai ve. Cha. Nahung hina? Aphai, aphai. Kaloipa hi. Houbung secretary pa hi. Chibai hi, kum thah chibai masapen. Ma hi. Aloinu ahin na. A inneipi hi. Houbung secretary pa. Kaloipa loinu inneipi. Inneipi hi. Relation kan theina lam ahin. 33, anin hena 33. Beta, beta. Mine ao. Nani be be kong ma he ni na be o teta. Throw away, throw away. Che sin ne ya chu. Aga la kol khat operation kibol. Jan hi chu. Ni ka. Haosapi ahi, haosapi ahi. Min hoi, min hoi na sa thei chu. Ma, ka tute he. Vang eipe diuvin vana vaihom kit tai. Hi kikhel lou ding o. Kamuna chu. Lai vete. Message chat na khu hoilai ta. rotate-wise pe. Len kiti a lenkhom kiti hi phat hi kimu jou lou ahi. Hia chu phat hom sot a pan diu ahi. Hung mi ti ho. Melha kem jing e. Ritos. Lamkai pan tin u. Music lang hon. Lo. Kate, phat lam lang me ri ni. Ma ni ta. Lam ni ngai ta chu. Phat ni piu le, phat tu le lu ke ki tu ni. Jesu ma ni la ni. Tu ka me kun. Pathen in, Pathen eiboh nau jal in. Insunga kum thah imu kipana jal le, hung phal tah a, tunia idon diu, ine diu ho. In podoh peh uva chule, phal theng tah a, kipehna thil hin kihom in kahin phong in kati. Abang neita kahin phong ding hin, ahung soh kha jongle, ana kihe thei u hitin, hichu lai kapai kit diu ahi. Hin phong in kating, tunia kipa thil peh a thil hin pe ho. Min phong tong kati. Nu Lhingpi Hoite inkon a um talou le Pi Hatsong geldohna a, houbung miten idon khom ding uvin chini kg 2 toh bongnoi kg 1 le akeh in peuvin, Pi Hoite le a insung mite Pathen in phatthei boh hen. Ani nan, Pa Satminlen te inko, Takandar Sirsi langa, pipi teni a konin jong, kum thah dama imu thei u, kipana jal in, mithai four packet ihin peuvin. Amaho jong Pathen in phatthei boh hen lang. Athumna in Nu Nem jong damsel a kum imu thei jal uvin, kipana jal in chini kg 2 ahin peuvin, Pathen in amaho jong phatthei boh hen lang. Nu Lunna in jong dama kum thah imu thei jal uva, kipana jal in chini kg 2 aman jong ihin peuvin, ama jong Pathen in phatthei boh hen lang. Nu Hatsong in jong dama insung miten kum thah damsel a amu thei jeh uvin, kipana jal in mithai four packet ihin peuvin, Pathen in ama jong damsotna pe hen lang, a insung jong Pathen in phatthei boh hen lang. Abanin Pa Minthang te insung miten jong kum thah vang isanna jal un 2026 kum thah imu thei tah jeh uvin amahon jong mithai three packet alen pa khu, three packet thum hi ihin peuvin, amaho jong Pathen in phatthei boh hen lang, Pa Minthang te jong. Abanin, inau u Kaikinlal in jong kum thah vang channa ding le thim jilna a tahsa tam theina dingin mithai two packet in peuvin, Inao Kaiginlal jong alekha simna a Pathen in phattheiboh hen. Agetna hin, Nu Vasti te, Vasti Gomang te insung in jong damsel a kumthah imu thei jal uvin, amahon jong chini 3 kg toh bongnoi kg 1 ahin peuvin, Vasti te insung jong Pathen in phattheiboh hen. Abanin, Sersi langa um Pa Lunkam in jong houbung mite kipah tah a kumthah imu thei tah jeh uvin kipah jal in houbung mite don dingin chini kg 5 ahin peuvin, Pathen in amaho jong Pa Lunkam te jong Pathen in phattheiboh hen lang. Hiche chu ahin, tunia kipa thilpeh hin pe hi, 1 a pat a 9 chan gei hi, mi ko in kiphatthei tah, damsel a kumthah imu thei jal uva kipana jal a khun hin ha ho. Pathen in na insung cheh uva phatthei naboh hen lang, ikipana jal uvin, ibonchauvin khut ana beng u hite. Kipa le, keima phat chan kit tante. Nang loi pinam bol o, veta, veta, ling kan la. Veta, bol ta. Ka kipah ahi ati. Kei ka houlim vanga hi. Kei boi pa ho. Houlim dan a ding lai hi houlim ho. Hihi ka lung a neo. Ama jong chu Christmas hi bol nau le, o le bol nau le, atha nung the. Ahivangin tahsa damlou din ahung pang thei pon. Tua ka lung a hen. Ama jong ihe soh kei in. Tam ham. Pathen in damna peh a, kum agalkai a, kum thah ho amu, ama kipah in, houbung mite, kihou dau te hi jong na. Ana don, ana don ho, ana don te, kum toh sa, ka kum toh bong noi te, ani hi. In koi sa in, ho lo, te hi houbung mite, in. Kipah sa ding ta a, ama mina, te hamphatna chu, kipana jal a, don khom ding. Chuteng le, kaseina, Pathen in damna apeh a. Kum ho ahung galkai a. Kum thah ho amu in, kei jong kipana jal in, ngaichan jong kaga sem in, houlim them jong kahi pon jongle, asum dan themkhat chu kaga sei in. Hihin, asei kit ma le, ngai le, hihin, ima phat na na, kan, kan te. Tua chu ahin sei tan, Pa Mangpi le a insung miten jong chini kg toh, bongnoi kg 2 hin peuvin, Pathen in amaho insung phattheiboh hen lang. Abanin ichapeu lah a Hoideithem, accountant pa chanu Hoideithem in jong, alekha simna a Pathen in vang, leham apeh theina dingin, mithai 3 packet ahin pe in. Amaho, ama Pathen in phattheibohna school kaina lolhinna hin pe jing tahen. Ama teni in a kona jong kipa thilpeh imu jeh uvin, ibonchauvin khatvei khut ana beng kit u hite. Hello. Ale, nabul ho hung dingdoh kit u hite. Ani di sao tin, chujou teng le Evangelist Pu chomcha hijongle houlimna ahin nei ding. Chuteng le houbung pupu in jong houlimna ahin nei ding ahi. Houbung pupu a chu, ja kasei chu, houbung thu hi ti chu, thu chom in koi hitin. Tunia hi ama hi kum tamlou ahitan. Hia chu Christian family na. Insung chu iti le nom dam ti pa hi. Ama ahegil sa hitauvin. Hia tunia aman hiche chu topic eilahpeh diu. Hiche teni chu la ni sao ding sa chai chai le. Mi tampen a hiche kilou a le. Mi lhom teng le sam lou ding ahi. Ahi chu ibonchauva dinga hi kigong hijeh chun. Hiche chu hi, hin kipah hin. Tun la phalsep ho, ahile lamkai ho, hung dingdoh ute. Ahi mong in, i kipah uva hi hung ding jeng thei u hi, nute pate ho. Kanom pa hung ding ute. Hung ding uvo, hung ding uvo. Kalama um ngailou, ti o. Kanom tan na sakit ute. Panon, panon.